Эмекан улугун томтор нехелеген урбаниттара бейен орон тахары бордоксиятын сайынары гүжулу халлар. Саха Республикатыгары Урбан онна инвестиционны сайды министрі Антон Александрович томтор нехелегар урбаниттар үлелер бөдөн объекттарыгар сырытта манна гостиничный комплекс металла профиль оңырар соботу оны тэнэ әт ас оңыран тахары сыйғы көрді эйтті. Бұл саңа тұтулан әрер толыры қатчылыла онығыз местелақ туристары түйерер гостиничный комплексы Иван Забласкай бұлырынғыттан тұтасылжар абиегі автономный қошолмайға қолбан бұйыл үліға келлерер бұланнақ. Онтон бұл балтыра гектар еннақ серге оғы сайдар кейіне тұтулылара бұланнанар. Манна оғылар сайынғы кемге оңнюр площадкалары басиынғы тие бар болуға. Эмекан улуун айылгата сире уата байынан туристтары угуяр абылаңнақ. Томтордор кәлбет барбыт туристтары билген бәйлерін желерігер түйәрі сылжалар. Манна олақтақ туризмы сайынларыға инфраструктура тейбеті атақтыр. Еға реструктурна подходынады, именно инфраструктурнады. Үшой гостиницы, үстіғы ұстақ болар болар. Оның бет оқыдамы қаттарғының өдемекәңі на фоне полис қолады тарихынады. Бүгін Урбан онна инвестиционны сайды министрі олықтау ғурбаниеттары күтті көрсен бар проблемалары местедегер жүлләсті. Артур Старыстен, Сақаделеви Денета, Үмекен Улуға.